Дан дерг ву массеран, вайн ма-гарра тахана хӀокху школехь центр поддержки для одарённых детей аьлла, вай дӀайоьллуш хилла условия йина меттиг ю. Вай паччахьо Рамзан-Хьаьжа, Дала гӀалаш войла, Дала дукха вахавойла, цо елла порученица йина йора. Вай бераш региональный, федеральный конкурсашкахь участвовать деш, цигахь цхьацца призовой меттигаш йохуш хьабохуш бу. Къаьсттина вай нохчийн способносташ йолуш даим хилла бу, цу кеппара тахана а бу вайн. Царна отдельно хӀокхахь Ӏама а беш, хӀокхахь кхиъна болу вай воспитать бина болу ученикаш кхидӀа федеральный конкурсашкахь участвовать дан дӀа а бохуьйтуш, царна массо а агӀор поддержка еш, вай паччахьо елла поручени чекхдоккхуш цу тӀехь охьавоьгур ду-кх вай. Дела реза хуьлда шуна массарна, Дала дукха дахадойла, Дала аьтто бойла. Действительно, каждый день, можно сказать, у нас в сфере образования происходит что-то новое, что-то приятное. Открываем новые объекты, существующие капитально ремонтируем. Проходит большая работа по цифровизации образовательной среды в Чеченской Республике. Мы также знаем, что школы Чеченской Республики немалую работу проводят по проведению конкурсов, фестивалей разных. И, конечно же, это школьные олимпиады по разным направлениям. Действительно, доккха совгӀат ду хӀара, хӀокху цхьа гӀалин школашна хила Ӏаш яц хӀара. Дала хӀара беркате йойла, дог тешаш ду-кх вай, кху чохь бан безаш болу болх вай нисбичхьана, вай бераш лаккхарчу тӀегӀан тӀехь шаьш довза а довзуьйтуш, тахана вай паччахьо беш болу болх бахьанехь, Нохчийчуьра бохуш долу хӀуманна тӀехь муьлххачу тӀегӀан тӀе ваьлча, ларам лаккхара болуш дӀанисделла хӀара Ахьмад-Хьаьжин беркате некъа, цхьа рогӀера лар ю хӀара, вай бераш дешар тӀехь шаьш иштта довзуьйтуча, таханенна ма доккха совгӀат хир ду-кх хӀара, Дала тӀаьхье беркате йойла.